Шыв мӗн чухлӗ юхнине шутлакан счетчиксем чылайӑшӗн пур, анчах вӗсене вӑхӑт-вӑхӑт тӗрӗслеттермелле. Ӑшӑ шыв счетчикне тӑватӑ ҫулта пӗрре, сивӗ шывӑнне вара кашни утӑ ҫулта хак памалла. Анчах хӑш-пӗри ҫынсем пӗлменнине усӑ курса укҫа ӗҫлесе илме хӑтланать. Юлашки вӑхӑтра почта ещӗкӗсене, счетчиксене тӗрӗслемелли ҫинчен пӗлтерекен хутсем килме пуҫланӑ. Пӗр фирма темиҫе хулара та ӗҫленӗ, вӑл шутра Шупашкарта та. Пӗлтерӳре ҫырнӑ тӑрӑх, счетчиксене сӳтсе илсе 10 кунлӑха илсе каймалла-мӗн. Унтан вӗсене тӗрӗслесе каялла вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑншӑн 1500 тӳлемелле. Ҫак хут официаллӑ уведомлени евӗр. Саккун йӗркине те аса илтереҫҫӗ кунта. Фирма ячӗнче вара хулари служба тесе ҫырнӑ. Анчах Шупашкар хула администрацинче ун ҫинчен нимӗн те пӗлмеҫҫӗ. Фирма ячӗнче хулари е Шупашкарти организаци тени вӑл администраци тытӑмӗнче пулнине пӗлтермест. Эпир ҫак фирмӑна хамӑр шӑнкӑравлас терӗмӗр. Телефонпа калаҫакан счетчиксене сӳтсе тӳрех ҫӗннисене лартма сӗнет. Ҫакӑншӑн 2300 тенкӗ тӳлемелле, тӗрӗсленӗшӗн 1500. Анчах счетчиксене хамӑрӑн сӳтмелле, фирма офисне илсе килмелле. Халӗ ҫак фирмӑна монополипе кӗрешекен служба тӗрӗслет. Счетчиксем тӗрӗслекен тепӗр учрежденире ҫак пулӑшу ултӑ хут йӳнӗрех. Счетчике хывмалла мар, ниҫта та илсе каймалла мар, специалист киле хӑй килет. Йӗрке тӑрӑх счетчиксене уйрӑм ҫын ертсе пыракан организацисем те тӗрӗслеме пултараҫҫӗ, анчах вӗсен аккредитаци илмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пуречкина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.